Iko nan pangusuaknyo, yo. Iyo. Jadi, malam beko, iyo, anak daro jo marapulai, iyo, marapulai di rumah inyo atau di anu? Di rumah inyo. Kalau di siko di rumah nan laki-laki lo marapulai, kalau anak daro di rumah. Oh, ndak ciek dampek, yo. Oh, bisa, bisa. Oh, inyo lo nikah tadi. Alun. Dia mangusuak beko bakonyo. Indak, lai do keluarga awak. Keluarga. Oh, keluarga awak. Iyo. Ado syarat-syarat khususnyo? Hah? Misalnyo, syarat, Bung. Kalau lah harus lah menikah lo misalnyo. Untuk yang mangusuak, indak lah, Bung. Nah, indak, buliah siapo sajo. Iyo. Berarti digusuak beko, kan lakek-lakek tu. Iyo. Bapadian se. Iyo, balakek subuah, kalau subuah ko lah mandi. Oh, tapi ndak buliah pakai sabun? Ndak, ndak buliah pakai sabun lu lah, malakek sudah bagusuak. Kalau siko bagusuak tu 3 hari. Jadi 3 malam? Iyo. Oh, 3 malam bagusuaknyo, yo. Berarti lah katigo tu baru nyo nikah? Iyo. Iyo. Oh, gitu. Kadang-kadang dulu nyo nikah urang tu nah. Baru bagusuak. Baru nyo bagusuak. Berarti di mano siko yang ado, Monica sebut kami, ya, apo namonyo? Kalau di Jawa kan luluran urang mungkin namonyo. Iyo, balulur. Kini ditumbuak, ya, iyo, Mak. Untuak 3 hari, berarti untuak tigo kali gusuak, ya. Iyo. Jadi, kalau nan laki-laki, pihak padusi, inyo lah yang mambuek atau pihak padusi manyadiakan? Indak, pihak padusi. Pihak padusi yang manyadiakan. Bantang ka rumahnyo. Bantang ka rumah nan laki-laki tu. Oh. Itu lo untuak inai. Ah, inai kan lain, inai yang umum. Inai kan, pihak lain. Oh, indak inai yang apo di urang ko doh, yang Indak, inai bagiliang. Oh, namonyo ado lo daun inai, yo, tradisi bana, yo. Tradisi di kuku. Ah, iyo. Itu kan inai model inai, yo. Iyo. Oh, jadi kamu kuat tumbuak aluih, yo? Iyo. Campur satu. Ganti lulur, yo. Oh, iyo, iyo. Tapi ko kan dari 10 itu. Iyo, iyo. Katan putiah. Berarti nan satau Mak, memang lah lamo tradisi ko, Mak. Iyo, lah turun-temurun dari dulu. Mak balaki lah ado je ko, kan? Lah. Oh, tidak, yo lah lamo. Itu sekitar tahun bara apo tu lah? Tahun bara tu, Mak? Ndak. Nan takana dek Amak, eh? Ah, itu. Amak so nikah tahun 75. 75. Iyo. Ah, lah ado je itu, iyo, berarti lah ado je nenek-nenek dulu lah mambuek ko je. Berarti bisa jadi ko lah agak sekitar limo generasi ko bisa jadi apo. Mungkin alah limo generasi. Alah, alah, alah limo lah, Bu. Iyo. Cuman yang khasnyo di siko kan, di Malalo ado lo ko ndak? Ndak, eh? Ndak ado. Ndak. Ha, kan kasus siko model yang terdekat sajo, Maropingai babeda apo, eh. Iyo. Ha, di sinan ado mambawa urang hamil 7 bulan yo, kalua di badaan, iyo, di hari tarang bulan tu. Ha, itu tradisi. Bacuka namo. Mambuang namo buruk. Ah, iyo, iyo. Kalau ndak salah, sia nan mambuek pangusuak dah, Bung. Iyo. Inyo ado bawa untuak pandukuan. Oh. Inyo biaso urang nan bisa mambuek pangusuak ko, bisa mancuka anak daro. Inyo ndak lo sapo, ndak lo tiok urang mambuek ko, anak-anak ko. Oh, tertentu lo yo, aponyo. Inyo mambuek pangusuak sampai salasai nyo mangambiak anak daro ko. Sampai salasai, biko nyo diantaan bako ka ado, dibawa ka bakonyo. Di situ ado acara apo-apo, bacuka namonyo. Bacuka, iyo, iyo. Jadi, ado wak manangah mitos di Bunuah Kanduang siko. Iyo. Seandai anak daro ko masih gadis, babeda jo nan, kan kadang lah jando gitu lah, babeda auranyo kecek. Bunuah Kanduang siko pernah carito semacam mitos lah di siko, cek dia kan, nampak tahu urang gitu lah. Iyo. Mano gadis jo indak. Iyo. Lain. Ah, kan iyo. Iyo kan jaleh lo dek nan laki-laki tu. Iyo, artinyo dengan adonyo iko, lebih jaleh dek urang lah gitu. Iyo. Jadi salah satu itu pemahaman apo itu bagai manandoan, yo. Iyo. Itulah anu awak di apo ko nak, di kabupaten tu mangkayo awak jo budaya. Tapi yang dan khusus tu anak daro mah di siko yang tu kan 74 nagari dah di siko kalau dan lain. Sudah rusuh tu. Ini kan batumbuak lo nak, Pak? Iyo. Batumbuak. Hari ini langsung tumbuak ko. Oh, itu. Yo. Oh, dia bakincau nyo sado sakali. Iyo. Oh, ini pakai limau kayaknya. Iyo. Limau. Oh, ini caro lamo lah, nak ado mumbang dulu kena nyangkit dalam, ah. Kalau ko mah, kalau ka malakeknyo, wak, beko bagi lo, apo, limau. Jeruk nipis saketek. Oh. Ah, ado ndak sacaro anunyo, kato-katonyo atau yo sekarang ado jampi-jampi, ado ndak? Ndak. Nah, kan kadang ado lo ritualnyo, ya, ado kajian ndak atau doa untuk Anak Daro, cik. Iyo. Ado lo ndak, Mak, kan kalau yang lamo-lamo tu syarat dengan itu gitu lah. Nah, ado ndak doa untuk mamasang niko misalnyo kan? Iyo. Nah, yang khusus-khususnyo. Biasonyo kalau bilau manyurau kan, cik, diiringi salawat Nabi tu nyo. Ya, ketika kan ado, iyo, kan ado. Al-Fatihah atau iyo, tapi mungkin iyo, daun kunyang ndak ado. Banyak anu. Jauah lo di ladang, awak di sakik payah lo mandaki ka ateh tu nak tu. Kecil-kecil lah. Kalau banyak dari ndak banyak. Ih. Badan dama. Iyo, dah. Ah, aku cuba dak. Ini masak-masak ya. Iyo. Ah, aku cuba dak. Apa hari? Ah, tu. Ah, tu ampek batih ni, Mak. Yang tu. Iyo. Ko daun namo ni, Pak? Nilam. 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 Ko melati. Melati putih. Nilam. Iya, sudah. Jadi 3 hari yang Mekah, baturut-turut yang. Tapi pas sekali. Belum, belum. Ah, belum, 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 saya kira lah, ya. Iskon atau biasa. Ah, iya. Bajorong lah, bagusuak lah. Bajorong beko. Beko, eh. Iyo. Tunggu satangah. Kamana si Cum ni? Iyolah, sudah satu nak, mah kok tapikia dek urang zaman itu, ah. Alun ado teknologi cak kini lah tapikia dek urang nak. Itulah lah urang dulu, ah. Itu nan ciek lai daunnyo bak daun iko lah. Oh, tak nak daun nan lain. Agak itu lah. Berarti kan ado makna daun-daunnyo tu. Misalnya, Nan gata-gata. Ah, iyo, kan itu. Berarti kan ado lah pilihan daun nan itu. Kan ado dampak positif di inyo ko, Mak, lah. Iyo. Dari pakaian iko tu. Oh, jadi serbuk iko lah nan ka bagusuak ka inyo ko, Mak. Iyo, ko nan alih. Bueklah kopi, kori. Inyo ado acara di apo, di SD? Kalau Bunokanal siko keturunan Datuak yo, lai keturunan Datuak ketua, lai. Ndak, kalau ketua Buno Kanduang kami lai. Lai, Bu Asmawati yo. Kalau Asmawati. Asmawati Bahra. Itu ketua anak. Iyo, iyo, iyo. Kalau